Tunia iga kihoulim khom ding uva kaga dei chu, jan hi dung hin Tangkhul te khat hi, Tangkhul te mi ni hi Arambai Tenggol hon ahin veuvin, ahin veuvin ahile, amaho hi tu hin Senapati district, Senapati lang sese khu tu hin shutdown akou uvin na. Masang laiya eiho iti ti diham, eiho iboi uva chu amaho hi eiho against a pang pang in ahiuvin na. Tua hi amahon ahin neh phat uva hi tu hin ga kisei le, thupi nang ngaichat ngaichat maithei, ngaichat lou ngaichat lou maithei jongle, kaga seinom pen chu amaho hi ga kisei le Meitei ho hi itobang min bol jongle amaho hi sum a min apeh teng le, sum apeh teng le amaho hi thip ji, akamu kihu ji tan. Amaho hi, eiho hi iti ti diham, amaho hi min ana sauvin, kithutu uvin. Hijongle Milong ho, Tangkhul ho hin aga kisei le, min sum apeh uva le thip jeng un tua hi mi ni avei u hi, avei pen u hi, eimite khat kile chu, eimite khat kile chu gal ibol khom tua ga ve lou phai a, amaho hin gal abol ngam lou, ajeh chu Meitei te akichat u hin na. Meitei te akichat uva, ajeh uva hi amaho hin gal jong abol ngam lou, live video a hung kakoi ding hin na, ana ve uvin lang. Eimite khat khat, eimite bou hin Meitei te kidehpi ngam te ahiuvin na. Chi Tangkhul ho hin Meitei te lunghol, Meitei te noiya kun u, Meitei te noiya na kun ve ti jongle chu nom lou ding ahi Tangkhul te hin na, ajeh chu amaho hi sum le, sum a min adoi phat leu, asopi khat jep jongle amaho hin imacha lo ngam. Amaho hi bol thei imacha neilou hi, ajeh chu amaho hi Meitei te noiya kun nom u, Meitei te atijat u theng theng kisei le, chuban le pang, jan hi mama chun Jiribam langa hung chun Pangal SI khat, Meitei khat in akaplih na chong chu ipi thu ipi la um jeh a ama hung chu kikaplih ham, ipi jeh a ama hung chu kithat ham ti chu koimachan ahepouvin na, athuchen hi nga jing ahi nalai in, athuchen hi koimachan kihe naipon. Chong hi Pangal te hung hi ga kisei le tua hi sum apeh ji, sum apeh kit diu hitan na, Pangal te la imacha la lo ngam kit lou. Meitei te deh thei pen chu eiho ahiuvin, eiho tilou ngal Meitei te deh thei umpouvin na. Meitei te deh nau, Meitei ten eibol nau, amahon eibol nau tobang ho eihon kive jou lou hi, eiho ga kisei le amahon mi meidoh iti ding, amaho sanga hangong kihangsan jo, amaho sanga hi kinong kinasa jo hin na. Hijeh a tuchan a hi ve leu chun tuchan a gal ibol tam hi Meitei e san hon jong nomtah in eitham thei deh pouvin, nomtah in jong eibol thei deh pouvin na. Chu kisun mana hi bang Pathen eiho langa pan jeh a chu eiho tuchan a hi ipan deh cheng kaga seinom pen chu ahile Meitei toh, Tangkhul toh Pangal ho hin Meitei te chunga imacha bol ngam neipouvin na. Chu hi ga ve leu hen amaho hin, Pangal te jong Meitei te lung ahol u, Tangkhul te jong Meitei te lung ahol u, hiche jeh a hi amaho hin gal hi abol ngam lou hi, ajeh chu gal hi abol ngam pen chu Kuki te bou ahiuvin ahi je. Kaga seilou nomna pen chu, kaga seilou nomna pen chu imacha dang ahipon. Eiho kithutoh dan, kithutoh dan ga kitekah hin na. Amaho ho ve leu chun, min sum apeh uva, sum apeh u le, nangho ding tuni a pen in chi lakh 2 ham lakh 3 to hin kilau tin, houna kisem taute, tam, tia hi amaho kichai jiuvin, eiho vang chu tobang chu ihipouvin, eiho tuchan a indo jing nalai uvin ahi chun, apang, tuchan a hi eiho ithil u imu tokah seh eiho chi ilungtup pen hi jang jalai chepi jing diu nung kitimin, chomkhat a video khat sem nai, seikhel, seival jong um intin, kaseikhel, kaseival um a le kingaidam u tiuvin, tunia dingin ka video sem thei chu ichan tin tante. Oh, next video te le kimuto kit taute, guys.